Verdad? Dus e mensahe ta bai ta ta kere Dios ta bai gui'e pa kada un di nos haña nos parti den dje. Amen? Promé ku nos bai den dje laga nos resa pa pidi Dios su guiansa den e tema djawe. Tata di amor, awe mainta nos ta bai habri bo palabra. Tata Santu, abo sa kiko kada un di nos tin mester awe mainta. Bo konosé nos kurason, nos bidanan, Señor, ta manera un buki abrí dilanti bo, Tata. P'esei awe mainta skrudiñá nos kurason, o Tata. Usa mi komo instrumento awe mainta pa presentá bo palabra manera e ta den amor, o Tata. I asina, Señor, ku kada un di nos por sali konvensí di kiko abo realmente ke bisa kada un di nos. Guia nos awe mainta, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Ok. Pues awe mainta nos ta bai desaroyá tema aki, Hóben Balente. E wak e man di tur e hobennan balente. Como a bisa tin hoben di hende edad pero hoben di corazon y mira e mannan bai larga. No se mira hende grandi ta hoben man. Ok. Pues awendia nos hiba den un mundo rumannan caminda tin hopi pero hopi presion di tur banda. Nos tin hopi presion caminda nos ta mira rondó di nos hopi cos cu ta influencia nos. Television, de berdad? Social media, WhatsApp, tur e cosnan ey, Snapchat, tur e cosnan ey, aplicacionnan cu a bin ta su influencia riba cada un di nos. Pasobra antes bo ta kere ku ta pa e hobennan so e e telefòn ta, pero awor ki tin hopi hende grandi tambe ta pegá na e telefòn kabes abou. Ta bèrdat? Hopi hende grandi tambe. Dus e kò pasa di hoben ku e asta e hende grandinan. Dus p'esei e mensahe ta pa uni tur awe mainta. I asina ta, dus hopi kos ta bombardiá nos. Asta na trabou, na skol, tur kaminda nos ta haña e preshon riba nos pa sigui e kosnan di mundu. I den bes en kuando bo ta sinti un manera asta malu pasobra bo so ta manera ku bo ta diferente for di tur hende. Ta berdad, riba bo afdeling kisas na trabou tur hende ta papia di jump up, Pero abo so no papia di jump up. Berdad? Asta tin un par tambe ku a bisa nos ta bai jump in ku Cristo. Berdad? Pero ni dje esei abo no por papia pasobra tin un otro mishon. I ora nos sigui wak e pregunta ta, den un mundu ku konstantemente nos ta wòrdu preshoná, kiko nos tin ku hasi? Berdad? Kon nos por resistí den un mundu manera esaki. I vooral nos hobennan ku nos ta tende a e otro hobennan ta papia di MTV, otronan ta papia di BET, di tur e kanalnan di musika, e videoclipnan. Bèrdat otro muchanan ta papia na skol, na trabou di Rihanna ku kiko, pero awe no por papia di dje. I pa bo papia di dje bo ta ña bo ta kuminsá wak bo mes. Ta bèrdat? I asina bo ta sigui mira artistanan ku ta marka, nan bisa ku ta hala atenshon di vários hóbennan. Ora nan mira e artistanan hóbennan aki kombiná ku artistanan tiki mas grandi, nan ta hala atenshon. Ora nos sigui wak tur esakinan, ta artistanan ku ta papia di dje. Komo kristian nos ta mira tambe e weganan di video gamesnan, di playstation e kon ei tur a bin ta kapta e hoben mucha bai ariba te na edat grandi. Asina nos ta sigui mira hopi kos ku ta influensia mucha. Ora bo wak riba e parti aki di kartun bo ta mira asta un pòpchi ku un hacha o un machete un kos den su man. Den fo'i chikitu e muchanan ta wòrdu guiá den un kaminda kontrali. Bèrdat? Nos tur kaminda nos ta mira esaki. I awor ku bo ta mira asta riba Facebook tin hopi kompetensia. Foral pa hende muhénan, hende hòmber tambe, pero foral pa hende muhénan. Nos ta mira kinan riba e página aki yama Advent Fashion. Sa bo sa yegi wak? Advent Fashion. Aki nan bo ta mira ku asta tin kompetensia riba un página adventista ku un página mundano i bo ta mira kasi no tin diferensia. Bèrdat? Bo wak e bistinan di tur dos banda nan ta mes mesun kos. Dus kompetensia hende muher tin ku gusta di esun i afó pasobra pa esun djaki den nan wak esun i afó. Dus ta hopi kompetensia di hende hòmber tambe. Nos ta mira riba pantaya tambe ta kompetí pasobra nan tambe mester bira pertá pertá pa nan klòp ku esnan e forma. Di bèrdat? Nos ta mira e forma di bisti nan tur kaminda. Mire, e bala rosea. E hala rosea e boton ta sali bula bai. Nos esei ta e moda dje awendia, no ta bèrdat? Esei ta e moda. Di awe e kosnan, teknologianan ta sigui avansá. Pa hinka nos kada un den hoki. Pero awe mente mi kier a bai riba un pagina ku yama 60 Minutes i riba nan tin algu sumamente importante kaminda ta bisa brain hacking. Nos ta bai wak awe kiko un dje hendenan ku ta tras di Google ta bai splika nos kiko tin òf kiko ta brain hacking. Importante pa nos para ketu riba esaki. E ta bisa asina aki, Téknikonan ta splika over di kiko nos mester ta preokupá p'e. E ta bisa bo e diseñadónan di bo telefòn, nos kada un, ta bisa a traha aplikashonnan i retnan sosial pa entrampá nos. E ta bisa bo e eks-gerente di e produkto Google, Anderson Cooper ta informá esaki. Pues pa kina a traha e aplikashonnan i e retnan sosial pa kiko? Pa entrampá nos. Ok. E ta sigui wak, ta nan ta bis'é, sa ku un don adventista ta papia. Ta e mundano ta papia. E ku e ku ta traha e kos mi ta splika bo. E ta bisa bo, bon kada bes ku mi revisá mi telefòn e ta manera un mashin di kasino. E bèrdat, e ta zona. Wera bo ke wak ku bo a gana si of no. Dus kada be e kos un mensahe drenta e zona, no ta wera? Bo tin e tendensia di kue kada sinku minüt, kada mei asta ora bo no tin internet, tòg bo ta wak si e mensahe por a faya drenta tòg. No ta wera? E bisa bo esaki ta un manera pa kiko? Sekuestrá e mente di e personanan pa krea hábito pa asina forma un hábito. Dus e hendenan aki. Konosé, nan a studia kòki i nan sa ki influensia zonido òf sierto zonido repetitivo tin riba mente di hende. No ta bèrdat? Anto esaki por forma hábito. P'esei bo ta mira tambe den e asuntu di kasino, bo ta mira kon e nan aki ta kobra un tiki sèn, e kue tur sèn ku nan tin ta den kasino. No ta bèrdat? Keda bashí ku ta ko, pero e kos ta trèk nan. Mesun kos ku e telefòn tambe. Wak ta sigui bisa, Kiko ta pirateria selebral? E ta bisa kon konsiderando konosedornan tékniko ta splika over di kiko mester òf nos mester ta preokupando p'e. E ta bisa un programador di kòmpiuter ku awor ta komprondé kon e mente ta funshoná, sa awor kon e ta skibi kódigonan pa hasi e selebro hasi sierto kosnan. Dus, den otro palabra, aplikashonnan riba telefòn ta wòrdu diseñá spesífikamente pa hasi nos hasi sierto kosnan. Dus no ta pa loko, no ta por nada, no ta gewoon, sino e ta wòrdu traha dirigí pa forma hábitonan robes. Awor ken ta tras di tur e kos? Enemigu. E ta bisa bo, bo no ta paga pa Facebook. Wak kinan ta bisa. E ta bisa. Anunsiadónan òf negoshantenan bèrdat ta nan ta paga pa Facebook bèrdat. Pues ora bo tin ku promové algu riba Facebook bo tin ku paga. Pero pa bo subscribe e ta por nada. Enton ta bisa bo bo ta us'é gratis pero loke ta wòrdu bendé riba ta kiko? Nos wowonan. Bèrdat nos mente. Esei ta wòrdu bendé riba. Ta p'esei bo ta subscribe por nada, pero bo ta paga pa promové bos. Anto wak e ta bisa yori, inadvertidamente, sea bo ke òf nò, nan ta bezig ta moldeando e pensamentonan, sintimentonan i akshonnan di e personanan. Nan ta esnan di programashon. Wak kiko ta nan mes ta sigui bisa, no bèrdat? Dus nan ta bisa dor di e retnan sosial nos mentenan, nos pensamentunan a ta wòrdu i akshonnan ta wòrdu formá. Dus awe no strañá bo ku hopi hende awe ta pegá i adikto na e tipo di kosnan aki. Bèrdat? Awor bo us'é, nan e bisa esaki dirèkt, bo por us'é. Nos bisa pa manda matutino ku tur e tipo di kos bonan. Pero hopi be ora di no paga tinu e ta tuma kontrol di nos tòg. I hendenan awe ta adikto. Proverbionan kuater 23 ta bisa algu sumamente importante. Salomon for di su tempu a bisa asina aki, Warda bo kurason di tur kos, pasobra e ta fuente di bida. Kiko ta nos kurason? Nos mente. E Salomon a splika esaki hopi añanan, dékadanan atras. I awe nos ta mira te ainda e efekto ku nos tin ku kuida nos mente. Nos tin ku wak kiko nos ta laga drenta, kiko nos ta skucha, kiko nos ta mira i kiko nos ta pasa tempu kuné pa alimentá e mente kuné. Salomon di kuid'é. I akinan nos ta mira Hermana White. Di e buki di Mente, Karakter i Personalidat i tambe bo por yele di e buki Mensahe pa los Jóvenes. E ta bisa asina aki, Si e pensamentunan ta malu, kiko e sentimentunan ta? Tambe ta mesun kos. E pensamentu i e sentimentunan kombiná ta konstituí e karakter moral òf e ta forma e karakter moral. Nos ta pens'é aki na ora nos wak bek, e ta bisa bo ta dor di e e kon bisa ku e social media ku tur eseinan e ta forma kiko? E karakter moral. Ta pens'é awe tin kompetensia riba Facebook ken por bisti mihó, mas karu i mas tantu den moda. Tantu e kristian komo e no kristian. Wak e sigui bisa. E ta bisa ora ku bo disidí komo kristian ku bo no mester Restringí e pensamentu i e sentimentunan, nan lo kai bou di influensia di e angelnan malu. I asina bo ta invitá nan òf invitá nan presensia i nan kòntròl riba bo. Nan ta sede riba bo impreshonnan i asina permití ku bo pensamentunan ta wòrdu transkurí pa kanalnan di sospecho, duda i lamentashon, i lo bo kai bou di esnan di mas infelis Entre mortalnan i bo bidanan lo ta òf bo bida lo ta un frakaso. Dus Dios ta mustra nos awe pa nos no kai den e trampa ei. Wak eigenlijk nos komo kristiano no mester kai den e trampa ei. Dikon? Pasobra Dios a atvertí nos di tur manera. Dios a mustra nos di tur style i p'esei awe nos no mester kai den dje. Ke ta significa? Si e pensamentunan ta bon kontrolá, Manera Dios a diseñá p'e wòrdu kontrolá kada dia, ku ta fiha den temanan ku ta yuda nos optené mayor deboshon, si nan ta korekto e ora ei e resultado, e palabranan tambe lo ta korekto. E akshonnan lo ta di tal karakter ku ta trese goso i konsuelo na e almanan. Dus si un hende. Awe ta sinti henter dia ta wak kaso serado, pleitamentu, gritamentu, esei ta zorg su aktitut. Di bèrdat, ora bo papia kuné ta pleita ku bo. So te koe ta mira henter dia. Ora e mucha henter dia ta wak cartoons, ah, esun ta saka machete, esun ta papia kiko, esei ta su aktitut. Pa hopi be nos no ta komprende dikon e muchanan chikitu tin asina tantu mal karakter. Pero hopi bes e kosnan ku nan ta mira ta parse e kartunsnan ta inosente, pero trai nan ora bo sinta wak nan bon, ta nan ta bezig ta forma e muchanan. Awor e muchanan ta krese bira grandi, nan ta bira hoben. Den iglesia bo por kontrola e hoben ata e hoben a sali afó. Anto e hende grandi ta bira mas grandi, aki poko dia tin ku prediká un tin hoben pa sigui ke obra i iglesia ta den un krisis. P'esei Dios awe ta bisa nos asinti, Satanas ta deletá su mes den kontrolá mente di e muchanan. A mira e ta kuminsá fe mucha. Satanas ta deletá su mes den manehá e kurason òf e mente di e muchanan i si e wòrdu permití, lo hinka su propio spiritu odioso den nan. Ta p'esei komo mayornan nos mester wak bon kiko nos muchanan ta pasa tempu kuné. Ta bèrdat, ora nos wak e telefònnan, nos mester wak kiko nan ta bisa wak riba YouTube. Ora bo sa, awendia riba e telefòn bo tin akseso na tur kos. Tur kos bo subi wak, bo subi wak asta ku hende grandi, mucha. Ta bèrdat? P'esei nos komo mayor mester tuma e konsehonan di Dios i wak kiko nos yunan ta bezig ta wak. Wak e sigui bisa nos, Mente, karakter, personalidat komo un. E ta bisa, Nos deber ta di kiko? Kontrolá imaginashon. Poko ta komprondé ku ta un deber pa ehersé dominio riba e pensamentunan i e makinashon. Dus de otro palabra, nos tin ku wak riba kiko nos mente òf kiko nos ta bezig kuné mayoria parti di dia. Ta difísil pa mantené mente sin disiplina ora nos fiha riba temanan ku ta di probecho. Pero si e pensamentunan no wòrdu empleá debidamente, e religion no por fortalesé e alma. Ta bisa bo komo komo hóben, mi ta gusta asosiá ku hendenan ku ta papia dje Palabra di Dios. Komo hende Dios riba WhatsApp mi ta papia ku hendenan ku mi sa ku ta studia e Palabra i nan mi ta asosiá mas tantu. Kombersá ku nan ora ku mi mes no ta studiando, mi ta papia ku nan òf mi ta skucha un tema riba YouTube ku tambe ta spiritual, e kon e ta yuda mi. Ora bo ta keda den shape cristian, bo ta keda te moral. Pero ora bo bai asocia cu hende of asocia a wak cosnan cu no ta yuda bo spiritualmente, bo ta cay atras. Bo ta cuminsa haña iglesia laf, ah, bon ke studia, bo les di saba scol. E ora cu nan puntra cuanto studia, den un klas di diescinco hende, kisas dos so a studia. Pasobra e mente ta riba otro cos. P'esey awe Salomon ta bisa esaki. Regosihá, hóben, durante di bo hubentut i laga bo kurason tin plaser durante dianan di bo adolesensia, i sigui e kamindanan di bo kurason i e deseonan di bo wowo. Pues ora nos lesa te aki, nos a bisa, Oke, mi por dal bai numa. Bèrdat? Mi por hasi loke mi ke, sigui e deseo di mi kurason. Pero wak kiko Salomon ta terminá kuné. So kina e kos ta bòlta, e ta bisa, Ma sabi si ku Dios husga bo pa tur e kosnan. Bèrdat? Des ora bo sigui bo deseo di bo kurason, sigui hasi konan ku bo tin gana, a ku bo sa ku ta robes, akinan Salomon ta bisa, sabi ku tin un huisio. I nos konosé e mensahe di e tres angelnan di Revelashon 4, 6 i 7 ku ta bisa, E ora di su huisio a yega. I e ta pidi pa adorá esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Pero promé ku esei ta bisa bo, teme Dios i dun'é gloria. Dus awe komo hóbennan nos mester ta kiko? Temiendo Dios i dunando Dios gloria. Kon? Den nos bidanan, nos forma di papia, a nos forma di anda. Dus awe Dios ta yama kada hoben i hende grandi pa hasi kiko? Un diferensia den e mundu. Bo ta mira riba e screen, a e hoben ta splikando esun ke ora di su huisio a yega. Pero e ta bisa, No, wardam un ratu, mi ke bai color walk. Ta mira e? Esun ta splik'é, Tene aki, bo tin ku teme Dios i dun'é gloria. Esun ta bisa, No, warda, mi tin bai tine parei. Berdad? Siendo cu e tempo di e huicio a yega, ta sa nos no sa ki ora e fin ta yega. E no sa di skibi den shelu, pero grandi ta nos sorpresa ora cu e final yega y nos nomber no ta skibi den e buki di bida. Dus awe, ken mester ta mi role model? Jesus. Dios nos scohe den e hobennan di e tempo aya manera Joseph, no ta berdad? Dus awe no ta Becky G mester ta nos role model. Ah? Of Nicki Minaj. Of Daddy Yankee. Sino Sadrach. Di berdad? Mesak, Abednego, Joseph, David den su tempu yong. Dus ta hobennan ei, Daniel, pa marka diferensia den nan tempu. Ta nan mester ta nos role model awe. Dus mesun ku e tres hobennan aki i Daniel a marka diferensia den Babilonia literal, nos ku ta biba den e era di Babilonia spiritual tambe mester marka e diferensia. Wak ku hermano White ta bis'é, Den e tempunan antiguo, ora ku Jerusalem mester a wòrdu rekonstruí, e profeta den vishon a bisa, A skucha e mensahero selestial bisando e otro, Kore, papia ku e hóben aki. I asina den nos dianan, e hóbennan tantu dama komo kabayero di e movementu Adventista a wòrdu duná un parti importante pa aktua den e lastu drama di historia di e mundu aki. Dus awe ora nos ta aki den, ai mester abo hóben, ta hopi dushi ora bo traha pa Kristu Hesus. I ami no ta djis les'é, mi ta bisa abo den mi bida personal e ta dushi. Te den realmente tin felisidat. Bo sa ras ora mi ta drumí riba mi kama, mi ta tende bochincha so mi sa ku un jump up ta pasando. Anto mi ta kòrda di e tempu ku mi tambe ta den jump up. Anto ora mi ta drumí riba kama mi ta bisa, mi dushi ho. Drumí dushi dushi riba kama. Anto bèrdat mi tin preokupashon ku nan tin mei a bringa ku mi ku yenko, a tiramentu. Pasobra mi a bai hopi dje ku nan. Mi mele mañana mi ta kuri tiramentu ku kome mei karnaval. Pero ora mi ta drumí riba kama mi bisa, Danki Señor pa saka mi dje ku nan. Pasobra den Kristu Hesus mi ta eksperensiá berdadero goso, felisidat. Esei tin den Kristu Hesus. Kambia bo bida, hoben. Telefon a mi sa ta hiko straño tin. Mi a mira a sali den koran, mi kende slide, pero mi bisa ku gobierno a parti tantu kondon pa e muchanan. Mi sa ku nos a mir'é. Nan ta bisa safe sex. Pero ora e koe kibra tin safe no sex. No ta berdad? Pasobra den e fuma ei te ku nan bo ta lubida ku e koe kibra bo dal bai sin dje. Ta berdad? Anto awe nos mester konsiente. P'esei ta mustra nos awe den Daniel kapítulo tres kon e hóbennan aki a para pa Dios. Bo ta bai resentí e versíkulonan. Pero nan a para pa Dios den un tempu difísil, ora ku e rei di, Esun ku no baha i buig i adorá ta wòrdu tirá den e fòrnu di kandela kayente kayente. I e hóbennan aki momentu a yega. Bo sa ki nan usa? Músika. Nan di ora e músika kuminsá zona, anto e ora bo di bo buig. Esei ta mustra nos awe. Músika tin influensia riba hende. Enton lo usa e músika aki pa hiba hende den adorashon falsu. I awe ta menko. Bo sa hermano bai ta hasta bisa bo ke músika ta hasta drenta den iglesia di Dios. Músika straño ne. Dansa ku tur e konai ta drenta i lain bisa bo nan a drenta kaba. Awor ta sigui bisa bo. Dus e hobennan aki a para pa Dios. No tabata fásil ora ke multitut a buig. Hobennan di nan skol, nan klas a buig, nan tres so a keda pará. Anto wak e versíkulo dieseis ta bisa, Sadrak, Mesak i Abednego a kontestá i bisa rei, pasobra nan a bai bisa rei ku nan no a buig. Anto Nabucodonosor a bisa, No, nos no tin mester di duna bo kontesta riba e asuntunan aki. Nan a bisa Nabucodonosor, Ma si ta asina, nos Dios, kende nos ta sirbi, por libra nos di e fòrnu di kandela kayente kayente, i e lo libra nos, i e lo libra nos for di bo man. O rei, ma asta si e no hasi esei, sea sigur, o rei, ku nos no ta bai sirbi bo diosnan ni adorá e imágen di oro ku bo a lanta. Bo mira ki tin balentia? Esei ta gai tòf ora bo para pa Cristo Jesus. Gai tòf no ta ora bo ta para papia en kos straño, no. Esaki ta tòf. Ora ku henter e mundu ta bai. Abo ta para pa Cristo Jesus. Ora cu henter bo klas di scol ta papia cu reyano bo ko, bo ta bisa nan, Bo a tende e disco cu nan a caba di saca, Salmo 55? Laga nan ariba numa. Pero ta yega un tempo cu abo, ah, kisas lo hari nan, pero lo bo no hari nan, lo bo yora pasobra nan a bay perdi. Ta berdad? E ta sigui bisa, I ora e rey a ordena gareranan baliente di su ehercito, Ta mara Sadrak, Mesak i Abednego hoben, tira nan den e fòrnu di kandela, i e tres hòbennan aki a kai mará den e fòrnu di kandela. Awor ke sigui bisa bo. Anto e rei finalmente, ora ku e rei a mira wak e di bon, pasobra e rei tabata basilá pa wak si nan ta kima. Despues e rei a mira kuantu hende den e fòrnu? Kuater. E di, Wak, no ta tres ma tira? Ki mishi kuater den e fòrnu di kandela? Anto esun di kuater ta manera ke? E parse un yu di hende. Di bèrdat, loga ta Kristu Hesus a drenta i den kompañá e hóbennan den e kandela. E kandela ta representá kiko? Pruebanan ku nos lo pasa den den e tempu ku ta bin aki. Pero ki nos mester ta? Balente. I nos mester por duna testimonio di ken kon grandi Dios ta awe. Dus, nos ta mira ku tin hóbennan a para pa Dios den nan tempu. Hóbennan tabata ta. I awe, tabata tin hóbennan ku a kuminsá e movimentu aki tambe. E movi, e movimentu adventista, e hóbennan a kumins'é, no ta bèrdat? Kuantu aña Elena White a tin ora haña su promé vishon? Diesnuebe, no ta bèrdat? El a boutisá den iglesia metodista ku diestres aña. Despues el a sigui ku diesshete aña. A Dios dun'é un vishon. Dus aki nos a mira hóbennan. A a start e movementu ku awe nos ta den dje aki. Hóbennan a siña, wak kiko dos Samuel sinku, kuater a bisa. David tabata di kuantu aña ora el a bira rei? 30. Hesus ora el a kuminsá su ministerio, kuantu aña el a tin? 30, ta ei. Lukas tres, 23. A ora ku Josef, Hosé, a a drenta sirbishi di Fárao, kuantu aña el a tin? 30. Lógikamente, Josef a haña vishon den su edat mas hóben. No ta bèrdat for ta na kas di su tata el a haña un vishon. Nos ta kòrda e streanan ku tur eseinan ku tabata buig. Wak, Elena White, nos tin Waggoner, nos tin A.T. Jones. Tur ta hóbennan den nan tempu tene kampaña grandi. Prediká evangelio, kampaña tres luna. Awendia ta dos siman ménos a kansa. Un siman ménos a bisa el a bai hopi. E hóbennan aki ta tres luna ku bo nan ta prediká. Hóbennan den nan tempu. Pero awe ku nos bai drenta den fase final di e mensahe. E ta bisa nan Dios ke seya e hóbennan pa terminá e obra. Hende grandi tambe den. Nos konta. Dios ta sea kada un di nos pa terminá e obra. Ta p'esei Beibel ta bisa nos den Revelashon shete ku e angel a bisa, Un angel a sali meimei pa wanta esnan ku ya tin e kuaternan bientu wantá. Pa bisa nan, No lòs e bientu, no lag'é hasi daño na tera, n'e palunan ni nada. Dikon? Pasobra e proseso di seyamentu tin ku kaba. Di bèrdat, Dios ke seya nos awe pa nos por terminá e obra aki. E pregunta ta, Mi ta den e posishon pa risibí e seyo? Mi ta kla pa risibí e seyo? Ruman, Dios ta yamando nos. E ke seya nos. Anto tende, si nos mentenan ta riba e kosnan di mundu, Dios no por seya nos. Dios ke pa nos mente, nos kurason ta kompletamente dediká na dje. E ora ei e por buta su seyo. Dus si nos ta baila den dos kaminda, bo por risibí e seyo. Si bo ta un tiki di iglesia, un tiki di e mundu, bo no por risibí e seyo. Seyo bo ta ku Dios, manera Beibel ta bisa, òf bo ta ku Satanas. Bo no por sirbi Dios i mamon. Bo por sirbi Dios i tambe e mundu. Dus awe Dios ke hóbennan ku kurason dediká 100% na dje. Un Pedro 2:9 ta bisa, Ma boso ta kiko? Rasa skohí, un nashon santu. Di bèrdat? Ki mas? Un pueblo pekuliar. Pa boso por hasi kiko? Proklamá e alabansa di esun ku a yama boso for di skuridat na su lus admirabel. Dus awe Dios ke p'e hóbennan ta aktivo den iglesia. Dus ta bon pa nos ansianonan, lidernan, kuminsá buta e hóbennan aki riba lista pa prediká. Di bèrdat, duna nan Hinka nan den komo maestro di sabaskol. Duna nan kon yasi pa nan kuminsá prediká evangelio. Ta bèrdat, lanta sèl di hóben. Pero apesar di ta dushi studia Palabra di Dios. Anto ora e hóben kuminsá kue drive, e ta sinti e dulsura. E manda e mundu, no tin nada. Tur ka tèst e sa bon bon ku tin nada afó. Ta bèrdat? Wak e sigui bisa yo rei. Ok, Jeremias, mi ta bai resa tur. Jeremias a wòrdu yamá ora e ta ta hóben. E di ku Señor, Mi ta un mucha, mi sa nada ki mi tin papia. Dios di, No preokupá, ami lo duna bo palabra. Mucha, hóben, a wak e sigui bisa, i nos mester proklamá, profetisá na tur nashon, tribu, lenga i rasa. I p'esei ta bisa nos awe, Dios a apuntá e hóben pa ta su mannan ayudadó. Ku un ehérsito, hermano White a bisa, di tradónan manera nos hóbennan bon di train, bon ekipá, kon rápido e mensahe di un Salbador krusifiká, resusitá i ku ta biniendo pronto lo wòrdu hibá pa e mundu. P'esei awe, David tabata un ehèmpel pa nos den su tempu. Di bèrdat, ora Saulo a bis'é, Dal e armadura, bisti e hèlm, bai ku e spada aki, kiko David a bis'é? Mi ke spada, mi ke bo hèlm, mi ke korasa. Plain mi ta bai djis un chinchi chikitu, pasobra mi ta bai, ah, mi ta bai tumba e guerero aki, e filisteo aki, mi ta bai bringa kuné. Pero kon el a bringa kuné? Den e nòmber di Kristu Hesus. I awe kada un di nos komo hóben, hende grandi, por derotá kualke Goliat ku bini Den e nòmber di Kristu Hesus. Den bo forsa bo no por, pero huntu ku Hesus nos ta mas ku vensedor. I awe nos ta bai riba Goliat gewoon den e nòmber di Kristu Hesus. P'esei el a bisa nos, Awor esun ku ta poderoso pa warda boso di trompeká i pa hasi boso para sin kulpa den e presensia di su gloria ku gran alegria. Hudas, versíkulo 24. Éxodo unu, Das un ta un kapítulo e tin, versíkulo 24. I Juan 11:40 bisa, Mi no a bisa bo si bo kere lo bo mira e gloria di Dios? Dios awe mi kerido famia, hóben, hende grandi, den Cristo Jesus nos ta viktorioso. Tur tentashon, Tur mal hábito pa wòrdu vensí den Kristu Hesus. No tin nada ku bo ta bringa kuné, lucha kuné, ku bo no por vense den nòmber di Hesus. No laga diabel gañá bo ku bo no por vense. I e pregunta awe ta, ken bo ta klik pa bo follow awe? Ha? Ken lo bo sigui awe? Ha? Bo ta sigui e hóben deboto? Of bo ke sigui Nicky? Ha? Bo ke sigui e hoben, ah, e mucha homber aki, studiador di su Bijbel, of bo ke sigui un artista ku parsialmente a fayesé? Dus awe Dios ta yama nos i ta bisa nos den Mateo 4, 19, El ta bisa bo kiko? Sigui mi, i lo mi hasi bo piskadó di hende. Follow me. Hesus ta bisa, Sigui mi, i lo mi hasi bo piskadó di hende. Hisa bo krus i hasi kiko? Sigui mi. Follow me, Hesus ta bisa. Ken bo ke follow awe? Hesus ta puntra. E mundano òf Kristu Hesus? I Hesus ta yamando nos awe, lo bo kontestá su yamada? Lo bo disidí djawe padilanti? Di sigui Hesus, di follow Cristo Hesus, ken lo bo sigui awe mainta? I Dios ta bisa nos, si nos siguié, ke lo hasi nos? Piskadónan di hende. Anto i den e goso ta awe. Ora bo por mira otro hoben yega na pia di Cristo Hesus i salba al final. Miéntras esaki no tin den nos mente, Nos ta bai kanta e kantika final ku ta bisa, Duna e mihó na e Maestro. Kantika 572. Mi kere ta ta bon pa nos kanta para pa nos duna e mihó na e Maestro. Gradisí Dios p'e tema djawe mainta. Mi sa ken ta e promé ansiano akinan. Ken ta ei, no? Òf un ansiano? Sí? Ariba no? Ok. So e momentunan aki mi ke probechá pa asina nos por resa pa nos hóbennan. Pasobra nos sa ku e movimentu aki a kuminsá ku hóben i Dios tambe lo bai terminé ku hóben. Pero awe mi ke hasi un orashon speshal pa ansiano di biñeta. Sí? Nos biña abou un rato ya, mi ta mira aki. Ok. Hermano, nos ta bai hasi orashon pa hóben. Verdad pasobra nos sa ku hende grandi mirando grandi i ku hobennan tin ku sigui esei e momento aki special nos ta dedica na dje. Nos sera nos ojo. Señor Dios Tata den cielo, danki Señor ku bo ta nos Tata i nos Dios. Danki Señor ku awe mainta bo papia di nos kada un. Muy especialmente na cada un dje hobennan cu ta e presente. Paso Señor Dios e obra aki ta cu wordo caba cu e hobennan. P'esey Señor awe mainta mi ta presenta cada un dje hobennan den Gian Luis dilanti bo trono celestial. Bo conoce nan cada un Señor. Bo sa cu nan tabata ta hoben pero hopi a bay Señor Dios. Bay na esnan Señor cu ta leu for di nos y papia cu nan laga pa bo Santo Spiritu Santo Señor a move riba nan kurason, laga nan sinti Señor e deseo, e amor bek di nan prome amor, asina Señor nan por bin bek serka bo prome ku ta lat. Señor esnan ku ainda ta den den e tou Señor Dios, yuda nan Señor, kapasita nan Señor, duna nan e zelo e amor Señor pa hasi e trabou Papa. Laga Señor nan por lanta manera Daniel ku su amigunan a para pa bo. Ku asina Señor nan por hasi trabou manera abo ta desea pa nan hasi Señor Dios. Bendiciona nos tur ku ta e aki presente Señor Dios. Pa nos por traha ku asina Señor ku e trabou aki por termina asina bo binida por ta mas pronto ku ta posibel. Señor Dios danki tambe pa Steven ku bo usa awe mainta pa presenta bo palabra asina bibu, asina kla, ku asina e por ta komprendibel pa kada un di nos. Awor Señor a keda na nos pa nos por tuma e enkargo aki pa hasi bo parti tambe. Yuda nos di bèrdat Señor, ki ora nos ta floha, ki ora nos ta drumi riba e kosnan, pero Señor sakudí nos un ratu i lanta nos for di soño spiritual, asina nos por traha pa bo pa honra i gloria di bo santu nòmber. Danki pa ta huntu ku nos, sigui ta huntu ku nos durante di e sabat aki. Nos ta pidi gradisié ku bo den nòmber di Kristu Hesus. Amen.